Dobra, dzisiaj jestem troszkę spóźniony. Niestety nie pokażę Wam pierwszego zagrania, bo już jest po tym zagraniu, ponieważ nie byłem w stanie pilnować pozycji, dlatego zabezpieczyłem sobie tą pozycję. Tutaj były te dwie pozycje zbierane. Wyjście było tutaj, bo z automatu zostawiłem sobie pozycję na close, na zamknięcie. Teraz liczyłem na to, że tutaj close będzie, no, że tutaj będzie jakaś walka wokół tego close z wczoraj, więc tutaj dałem take profit. Natomiast drugie zlecenie, jak widzicie, dałem, take profit był gdzieś mniej więcej tu, a drugie zlecenie oczywiście dałem tylko, że o połowę mniejszą pozycję, zobaczcie, kilka tików niżej profitu. W ten sposób rozgrywałem to, ponieważ zobaczcie, z H1, z H1 jest fajny range. Wyrysowałem sobie tutaj taką linię, która, jeżeli chodzi o range, powinna reagować. Oczywiście to nie jest złoty jakiś graal, po prostu to jest to, co mi się tam w jakiejś tam perspektywie wydaje. Jest tutaj mocny range i liczyłem na odreagowanie, ale w momencie, kiedy ten knot będzie zebrany z wczoraj, czyli jest fajny, tutaj jest dużo stop lossów, zobaczcie, to jest potężna reakcja, więc liczyłem na to, że po prostu ten knot będzie zebrany, tutaj te stop lossy pękną i wtedy dopiero reakcja w dół. Oczywiście do tego się nie pomyliłem, udało mi się, tak, nie pomyliłem się i zobaczcie, jaka piękna reakcja. I teraz, jeżeli chodzi o setup, jako tako z setupu tu nie rozgrywałem tego, tylko po prostu chciałem zebrać okolice high, był mój scenariusz na odklepanie close z wczoraj, ponieważ tu był gap up, tak, a więc liczyłem na to, że close, jak wiecie, wokół poziomów close, high i low się poruszam, więc liczyłem na to, że ten poziom będzie odklepany, nie pomyliłem się i już jak miałem tutaj w granicach, już wam powiem dokładnie, 358 jest to profit zrealizowany, no to 358 dolarów automatycznie jest moim stop lossem na kolejne rozegranie. Więc z automatu ustawiłem tu niżej pozycję, ale o połowę mniejszą na odklepanie tego low. Więc na to teraz będę rozgrywał. Jeśli moje materiały wnoszą dla Ciebie wartość, możesz zostawić suba, lajka albo komentarz. To naprawdę pomaga w promocji tego typu treści. Pewnie w okolicach VWAP-a będę chciał dołożyć jeszcze jedną pozycję, żeby się zebrać tutaj na jeszcze jakiś profit. Mniej więcej tak ta koncepcja wygląda. Więc jeszcze raz, rozegranie na odklepanie high i testowanie poziomu close z wczorajszego dnia. Maksymalny target wczorajsze low. To jest koncepcja rozegrania. Zobaczcie, jaka tu mocna H1 poszła. Oczywiście teraz będzie jakieś odreagowanie, no musi być jakieś odreagowanie po takiej H1. No i wtedy obstawiam dalszą jazdę tutaj w te rejony. Gdzie zlecenia dokładnie leżały, to widzicie, jak to wszystko wygląda. Specjalnie to ustawiłem, żeby nie było tak, że coś tutaj ściemniam. Więc tak to wygląda. No i tyle. Resztę nagrania już będę z Wami prowadził, będę komentował na bieżąco. No i ten poziom do odklepania. I teraz czekamy cierpliwie na drugą H1, czyli zobaczcie, tutaj jest jedna. Czekamy na drugą H1 i wtedy w tej drugiej H1 ewentualnie chciałbym dołożyć shorta. Jak widzieliście, zamknąłem tego shorta, jednak nie ciągnął. Jest jakieś chwilowe momentum, więc zamknąłem shorta. Zobaczymy, może wyżej tutaj się coś wyciągnie fajnego. Bardzo dobre wyjście z pozycji zrobiłem, ponieważ po H4 jest jakaś reakcja na średnią. Ta średnia zawsze będzie trzymać H4, H1 w trendzie oraz te mniejsze interwały. Jest to jedna z lepszych średnich, moim zdaniem. I bardzo na pewno warto brać pod uwagę, jeżeli się rozgrywa rewersal, no to żeby brać pod uwagę tą średnią, żeby na średniej wyjść najlepiej, skaszować jakiś profit i dopiero później po przebiciu, na przykład na kolejnej świeczce, znowu wejść jeszcze raz w pozycję, na przykład mniejszym ryzykiem, bo już jest stosunkowo trochę niżej. Ale mam wszystko pod kontrolą i tak jak mówię, po tak mocnym momentum, po breakoutie tego close, ewidentnie widzę ten poziom low wczorajsze, a także okrągły poziom 25 500, wokół którego ostatnio kręci się cena. Ale mam z tyłu głowy to, że po D1 jeszcze nie jest odklepane tutaj to high, które jest głównym poziomem, który chciałbym, żeby był odklepany, zanim dopiero mocniejsze zjazdy będą w dół, o ile w ogóle będą, nie? Zobaczymy, jak się ta tygodniowa świeca skończy, ponieważ dzisiaj mamy piątek i się tydzień kończy. Jeszcze mam 20 minut do otwarcia. Te 20 minut na to, żeby zastanowić się, czy będę dalej rynek rozgrywał, czy po prostu zrobić early out, bo w piątek też nie chciałbym za dużo siedzieć.
Pamiętajcie, że możecie dołączyć do naszej społeczności na Discordzie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów edukacyjnych, których nie publikuję na YouTube, to właśnie tam je wrzucam. W opisie macie informacje, jak dołączyć. Ok, dobra, wchodzę w pozycję, odwracam się z kierunkiem, ponieważ zobaczcie, nastąpił tu setup jednej kreski, breakout. Troszkę wcześniej wchodzę, ponieważ no jest VWAP, ale oczekuję tego, że za minutkę będzie ładny strzał w górę, więc zobaczymy, jak to się potoczy. I tak jak mówię, przetestowany close, gap. Liczyłem na to, że okolice średniej będzie druga noga w dół, czyli testowanie tego low, natomiast ten poziom został odrzucony. Mocny breakout w górę, mocny momentum, więc wchodzę, zmieniam kierunek i wchodzę w longi na testowanie poziomu 25 800, czyli to jest ten poziom póki co, tak sobie to ustawię. Natomiast pewnie będę tutaj dokładał wyżej zaraz. Jeżeli będzie mocny momentum, będę tutaj już mogę ustawić sobie pozycję dokładkową wyżej tych poziomów, a później to zobaczymy. Ciekawa rzecz nastąpiła, miałem tu buy stop i po prostu rynek przeszedł tego buy stopa i w ogóle mojego zlecenia nie wzięło. Dobra, mocny wolumen w górę. Ktoś ma parcie tutaj, ciśnienie dzisiaj. No i ten 25 800 powinno być przetestowane. No i zobaczymy zaraz, jak to zamkniemy. Wziąłem tutaj też małego skalpa na mikro S&P. W tych okolicach brałem tutaj. Tak to wygląda na tą chwilę. Jest to konto live. Dobra, mam palec na spuście, bo będę pozycję zamykał. Zobaczcie na tą H1. Prawy górny róg. Bardzo potężna H1. Dobra. Zamykam na razie i zobaczymy, czy jeszcze jakieś wejście. Wezmę, ewentualnie zrobimy tak zaraz, że przy średniej w tym teście wezmę jeden mikrokontrakt i wyżej dołożę. Natomiast na tą chwilę, po tak mocnej H1, będę musiał uważać z pozycją. Więc odpalę sobie tutaj już jeden mikrokontrakt i tutaj przy średniej będę chciał się zebrać w pozycję. Ewentualnie na kolejnej M5. Zobaczę, jak ta M5 kolejna będzie się rysowała. Wtedy ewentualnie będę chciał rozegrać jeszcze longi. Właśnie teraz. Tylko jeszcze pasowałoby do tej średniej troszeczkę, żeby wziąć tą pozycję. Mam z tyłu głowy target 829. Więc tam rynek chce podążać i to chcę rozegrać, bo to będzie finalny ruch mój. Dobra. Biorę tutaj na połowie ryzyka i finalnie no coś takiego to będzie max. Nawet niżej tutaj bym musiał zejść. Coś takiego to będzie max. I tyle. Ewentualnie niżej tutaj dołożę sobie w pozycję jeszcze. Tutaj nie mam limitów na tym koncie, jeżeli chodzi o profit, ale też jest, niedługo są wydarzenia o 16. Chciałbym to zamknąć przed wydarzeniami, by było idealnie, jakby mi się udało to zamknąć przed wydarzeniami. Natomiast ta H1 jest strasznie duża, mocna. Zobaczcie, ile tu mocy poszło, jak te świeczki wyglądają, więc no też nie oczekuję nie wiadomo czego po tej H1. Ewentualnie po wydarzeniach na nowej H1, wtedy by można było oczekiwać czegoś jeszcze, nie? Natomiast na tą chwilę, no, ta wyjątkowo duża ta H1 jest. Ok, rynek napotkał chwilowe problemy, duży wolumen, jak widać po M5, zobaczcie, jest duży bardzo wolumen w tym miejscu, więc pewnie zlecenia będą troszkę zbierane w tym miejscu przed następnym ruchem w górę, ewentualnie w dół, tak? No nigdy nie wiadomo, co się stanie na rynku, ale zobaczcie tutaj, na H4 S&P, no porusza się w takim kanale i teraz jest sytuacja tego typu, czy rynek będzie wybijał się w górę z tego kanału, cyk, tak? Czy po prostu będzie znowu testował dolne poziomy i dopiero w górę, nie? To jest ta sytuacja teraz. Wstrzymuję się z dokładką z tej racji, że dynamika tego spadku była dość mocna, więc też nie chcę ryzykować tego, że jeszcze rynek będzie spadał, a już będę po dokładce, nie? Jakby ktoś pytał, dlaczego nie mam stop lossa, to kolejny raz Wam powtórzę, zamykam zlecenia z palca. Dobra, obniżyłem jeszcze troszeczkę profit, no zobaczcie tutaj, o 829 jest ten 829, 31 w sumie jest ten mocny taki szczyt do zweryfikowania. A jak chcę być troszkę niżej, nie? Tak na dobicie. Jednym mikrokontraktem na dobicie po prostu, więc troszkę niżej muszę ustawić ten po prostu take profit, żeby go lepiej zebrało, nie? Niż żeby miało się tutaj coś wydarzyć, bo pamiętajcie, że trzeba mieć z tyłu głowy, że nigdy nic nie wiadomo na rynku i w każdej chwili rynek może zawrócić i po prostu dostaniecie stop lossa, czy będziecie zmuszeni zamknąć zlecenie, dlatego miejcie to na uwadze zawsze.
Dobra, jednak zamykam pozycję, nie ma momentum, a za minutkę są newsy. Tak, dzisiaj kończę dzień 668. No i dobra, i będzie, zobaczcie, o, rusza się rynek, właśnie są newsy. Więc nieważne, czy mój target siądzie, czy nie, już beze mnie na dzień dzisiejszy. Pamiętajcie, wtorki i piątki o godzinie 17 wjeżdża materiał na YouTube. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. I na koniec pamiętajcie, że jeśli chcecie wesprzeć rozwój kanału, możecie zostawić subskrypcję, like albo komentarz. Wszystko, co tu robię, jest w pełni darmowe, nie sprzedaję żadnych kursów płatnych ani dostępów. A jeśli ktoś z Was zarejestruje się z mojego linka do którejś z prop firm, to dorzuca cegiełkę do puli, z której później losuję dla Was darmowe konta. Szczegóły i linki macie w opisie oraz na Discordzie.